Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Mitipun tamu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat ya ing balang metung at metung kekatamu. Magdaun kapasalamatan kambe da reng karelang pamilya. Raymond and Lourdes Balagtas, Arvi and Marit Merano, Carmelo Balagtas, Marie Katrina Balagtas, Merlita Morales, Mauro Vitug, Gary and Myla Magpayo, PPC and PFC officers and members, EMD family, Mr. and Mrs. Rodrigo Quijano, Ador Maño, Ron Petrus Jamil and Roxanne Hilario and kids, Pedro and Norma Hilario, Africa Yap, Gladys Ann Paraan, Roncal Dental Clinic, Marlon and Sharon Roncal, Angelina Requioma. Para king birthday blessing nang Serviliano Dabu, Rose Manuel, Aurora Arcega Manuel. Para king guidance of the Holy Spirit, Wilson and Karen Isidro. Para king special intention kambe da ring karelang familia, Senate and Agnes Zinberg, Howard and Mercy Stenwick, Kenneth Mangila, Steve and Daisy Walworth, Ray and Cherry Tolentino, Phil and Divina Gray, Iggy and Marife Chan, Henrik and Elise Gundersen, Joss and Emily Cutler, Gary and Nina Au, Nathan and Caroline Walworth, Jim and Anita Abadines, Rosalina Maño, Annalisa Maño, Alberto and Lerma Sikat, Adoracion Maño, Mr. and Mrs. Albert Erazo, Mr. and Mrs. Joyce Maris Kim, Mr. and Mrs. Ryan Maris, Alan Maragon, Hevucion family. Para king malagwang kapaldanan nang Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Victoria Maño, Jelaine Viray, Corazon Pamintuan, Alicia Santiago, Christine Maria Valencia, Mercy Laksa, Estela Morales, Elenita Langit, Federico Go, Greg Gerardo, Victor Isip, Rolando Vertucio, Elvira Ver, Danilo Lingad, Egie Gallardo, Noy Ramones, Edric Dizon, Ronaldo and Marita Macaspac and family, Det Bea and Jeff Mungcal, Jaime Espinosa and family, Reynaldo Tuason, Henrik Gundersen, Juanita Maniago, Concepcion Volante, Joel Dabu, Jeng Dabu, Virginia Pabustan, Edmond Dante and Elizabeth Rason, Agustin Nelson Vitug, Dennis Satrica Dimaculangan, Martin Isip, Valentino Morales. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung miangun na bie, lalung-lalu na ri Melito Carlito Malyari, Nilo Paule, Esther Galan, Bienvenido Limson, Emigdio Lingad, Jimmy Dirain, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Eugene Vitug, Jose Nelson Morales, Marvin Paule Sr., Epifania Rason, Celerino Lopera Sr. king kayang 40th day, Bienvenido and Liberty Tolentino, Mariano and Casimira Maris, Mario Maris, Perfecto Maris Sr., Purisima Maris, Irene Herodito Eraso, Renato Gina Eraso, Ronald Cordova, Norberto Miguel, Erlinda Daquis, Ludovico Lasarte, Evelyn Lerit, Andy Arcilla, Aurora Tolentino, Ernesto Bartolo, Ronnie Santos, Lali Santos, Arsenia Ruiz Dabu, Martin Yap, Aurora Yap, Guillermo and Prima Isidro, Oscar and Catalina Paraan, Orlando Hilario, Avelino and Arnel Morales, at ding malang kaladua king purgatorio. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. While fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders, and wonders of his joy to the world. The Lord is come. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing Dios a mibait busal tamu, kapamilatan ning Indu, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. Happy New Year, ngesiping mu. Happy New Year. Merry Christmas. Merry Christmas. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, iyagkas ta ngening miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at e kayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Excelsis Deo. Amen. Manalangin tamu. O tapat at magligtas ming Dios, kapamilatan na ning tangunang Maria, ban maging indu ning Anak mu, misapuak ing kekang kapatawaran, kanuanan, at bayung bie. Ipagkalub mu kekami ing kasalpantayanan nang Maria, ban kapilan man parati keng malapit kang Jesus, agyang king karalumduman na ning kasakitan, ban ayatad mi ya karing kalulu at magdili-dili king ketawan. Bendisyunan mu kami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at king anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da ning babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganakan na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. Makanyan dang sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pangabiran ing keyang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian na ning meto sikluban. Papananuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibiebie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ban na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin, anak na kayu. Tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, "Tatang, kanakung Tatang." Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang Anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord in His holiness, praise the Lord in His firmament. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord in the firmament of all His power. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord in His holiness, praise the Lord in His firmament. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord in the firmament of all His power. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding pastul memalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampon i Jose, at ikit deng bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala la nge mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios. Uli na ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakma ngan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyan deng Jesus, ing lagyung binye na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atlung steps. Magkanta tamu, kakadua 2020, 2021. Pangatlu, ing kekatang kapiestan, Maria, Indu ning Dios. Palakpakan tayang masigan ing kekatang mal a Indu, ing Birhen Maria. O, magkanta tamu. Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. O, rening keni. Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. O, retang keta. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ikayu. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Keni. Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Sabe-sabe. O, kakadua ta na, atyu ta na ing kadua. 2020, 2021, salubungan taya. Inyang migunam tamu last year, selubungan taya ing 2020, buri nang sabian, ing mika-perfect vision tamu. Ing 2020, perfect vision. Pin ing perfect keng mata. Panga 2020, masala ka mata. Akit mu, king panyatang na ning 2020, dakal a grasya, sorpresa. Oneng baligtad ing milyari, ing ikit tamu, disgrasya. Me-sorpresa tamu. Kang COVID, e ya epidemic, pandemic ya, pandemic. Buri nang sabian, e gana-ganang lelangan miapektuan. At aliwa mu ita, mig-mutant ya pa, mutant, variant, ing inaus tamu ngeni. B117, megi yang mabagsik, 70% ing bagsik na. Kabang inyang minuna, dakal ne pematakutan, pete, pesakitan. At ikit tamu nung makananung mika-new normal. Maka-mask, hugas, distance. So, king kekatamung pamitipun, pilaut-laut da katamu. Inya milako ing misa, obra, pamag-aral, pamaglakbe, abe-abe, at aliwa pang meeting. Bang kanita, alang mipapanawa o miyawa. King kekatamung aranasan a pangabigla, mituknang ing kabiayan, mibagsak la ring aliwang negosyu. Nya king abroad, ala nong pasweldu, pepaulyan da no reng kabalen tamu. Maski keni king kekatang bansa, mag-obra Manila, taga-probinsya, ila man, e da no aswelduan. E no man makauli, alang biahe. Migkasait la ring aliwa, ala lang pera, ala no man pamasahe. Inya lalu lang misakitan. Makanyan man, ding aliwa kekatamu, anung nu manibat 30, bisa lang muli kekatamu, ngaku pin uling mebagsik ya ing COVID a menibat king UK. Ngeni miras ne king Japan, Hong Kong, Sabah, South Korea, South Africa, Israel, angga na king Lebanon, Germany, Italy, karin king Denmark, Australia, Canada, Iceland. Deti pangadinatang la kekatamu, paulyan dong pasibayu. Nung ating Pilipino, Pilipina, malakuan la, i-quarantine do pa. Ngeni nung ika bisa ka, maglakbe ka karetang bansang areta, bahala na ka keng bie mu, ngana ning presidente. Pero retang dinatang, uling bayu ya ing virus, mabagsik ya. Inya kailangan proteksyonan la reng atyu keni. Makanyan mu naman, ngana ning Santo Papa, karakal ta na problema, karakal ta na arapan, o gagawa ta pa rugung problema, ngana. O te tamu tuknangan ing gera, ngana, king Lebanon, king Libya, Syria, Iraq, Iran, Yemen, Mediterranean, Sudan, Mozambique, angga na king Chile, Venezuela, Ethiopia, Nigeria. Ngana ning Santo Papa, ot migigera kayu pa, o te rugu tuknangan. Makalunus la reng anak, deng matua, deng mismung civilians. Mamaglako na la karing kekayung bansa at pupunta karing miyayaliwa at mangalapit a lugal. Mekad magisan kayu, e king COVID, nune king kekayung e pamikaintindi a pwede nang pisabian ing Palestine versus Israel. O te na kayu rugu miluklukan, karakal ta na arapan a kasakitan, e na daragdagan. Diksu pa mika World War III, uling linub ya ing Amerika king Iraq, Iran, e ka makialam, ngara kaya. Uling king karelang mismung paganaka, e kami basta-basta, ngara ring Iran at Iraq. Uling mikagera, o minurung ing Amerika. Mig-concentrate ya keng eleksyon. Aliwa man ita, selubungan na katamu ning Taal, memakbung ya, at aliwa pang bulkan, manibat king Japan, Ecuador, angga na king Europe. Menakbag itang eroplano king Ukraine, dakal a mengamate, e keng COVID. Makanyan mu naman tang sasakyan nang Kobe Bryant, ding kayabe na. Pete de itang doktor king Mindanao, mag-volunteer, magserbisyu, angga na karetang miyayaliwang professionals. Ating mete kekatamu e king COVID, migpakamate, mig-suicide. At umpisa pa ning simbang bengi, detang meaksidenteng miasawa at ding anak da. Karing kekatamung makaburul, alalabasan yu. Nukarin ya mete? Impeksyon, komplikasyon, diabetes, ate, baga, emphysema, atake. At makanyan mu naman, dinatang ing lindul karing miyayaliwang bansa, angga na kekatamu. Dinatang ing peste king Africa, locust. Kalupa na inyang dinatang la reng luktun kekatamu. Inyang Mount Pinatubo. Makanyan mu naman, ngana ning Santo Papa, king pangadi ta la rin at mipapangadi ta. Lalu na ngeni ngana, inabe na katamu ing Pilipinas at ing Vietnam, king mebugbug ya king Bagyong Rolly, Quinta, Siony, Tony, Ulysses, tinagal ya pa i Victoria. Inya, ipanalangin ta la. Nung makananung pandemic, pan, e gana-gana miapektuan, e gana-gana, pangadi ta la naman nung atin tamung agawang solusyun. O na ing problema, salubungan ta ing 2021, ala tang akarapat. Pero ing Dios, atin yang akarapat yang magpatuloy king bie. Ya ing sumaup kekatamu. Ngana ning Apung Ginu, aku, beit da ka. Pwede ra kang paten, pwede ra kang biayan. I COVID, pate na ka mu. Ing aksidente, sakit, lako na ka inawa. Pero yaku ing mamie bie keka. So, ing Dios, magpatuloy ya. Ita mu, ali ta mu, nung mate ta. O, kanta. Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. O, atsu ta na keng pangatlu. Mary, Mother of God. Ngara reng aliwang sekta, kultu, grupu, relihiyon. Makananu yang ima ning Dios? Dios ya wari i Maria. Ot diyodiosan ye ing babai, e ne man diosa. Maria, ima ning Dios. Yaku, pari ku. Keta kekami, ing aus da kang ima ku, o yan ing ima ning pari. Ima ku, e ya pari. Pero yakung anak na, pari ku. Nung ika doktor ka, ima mu ali ya, ing aus da kang ima mu, o yan ing ima na ning doktor. O yan ing ima na ning engineer. E ne man engineer ima mu, ika engineer ka. O yan ing ima na ning mestra. So, makanyan mu naman, ing bida keni, ya pin ing Dios. Ing Dios, yapag na kekatamu ning Birhen Maria. Kalupa na naman, Mother of, balang Miyerkules, perpetual help. Ninu ing perpetual help? I Jesus. Saupan na katamu alang angga. Tuloy-tuloy. Mother of Mercy. Ninu ing mercy? Ing Apung Ginu. Yang mamie kapatawaran, lunus kekatamu. Indu ning kapaldanan. Ninu ing mamie kapaldanan? I Jesus. Inya ngening arapan taya ing gana-ganang kasakitan, yang mamie lunas ing Dios. At king kekatamung daramdaman, pamigunam, ngening Pasku, Indu ning Dibina Grasya. Ninu itang Dibina Grasya? Itang anak king atyan na, ya pin i Jesus. Indu ning mayap a kausukan, Mother of Good Counsel. Ninu itang good counsel? I Jesus. Manibat king kamumulan, Wonder Counselor, inaus da neng mayap a kausukan. Nya ngening 2021, dininan na katang kalayan ning Dios. Balang pinandit ning bie tamu, dininan na katang freedom. Dalan ta ne naman ing free will a yan king kekatamung bie. Malaya ka, ngana ning Dios, oneng i-advise da ka. Nung pwede, e mu gagawan yan, makanyan, makiramdam ka kareng pengari mu. E la mekiramdam, mengabuktut la. Teenage pregnancies. Pekamarakal diling unwanted pregnancies karin king Region 11, Davao Region. Uling anyang mekauli la reng kayanakan, malaya la, inya milyari ita. Ing Dios, mag-advise ya. Nya kailangan pakiramdaman taya karing kekatang pengari matua. Nya ing pengari tamu, ing Birhen, yapag ne ing anak na kekatamu. E mu rugu daraptan yan, makanyan, kesyo. E, ala kung pakialam ngan, migbigti ya. Inyang migbigti ya, e ya mete. O kasi e mu pa oras. Metsura ne, mekaba ya pa gastus, merakal pa ing sakit na. Kalupa nitang metung, mininum yang muriatic acid, mekalagu, e ya mete. Mengakubit ya asbuk, mebusbus ya batal. Metsura ne, mekaba ya pa kasakitan, merakal pa ing gastus. E mu pa oras. Bang nga e mu pa oras, e na ka rugu mag-suicide. Pota dakal ka pa gastus. Tsumura ka pa. Kumaba ka pa sakit. Ing Apung Ginu, ya ing tatalan king bie tamu, ya ing kokontrol. Mangamate ta ngan, magpatuloy ing Dios. Inya, ngening babie ne ning Birhen ing Apung Ginu kekatamu, ikit tamu, busal la ning disgrasya pala, ating grasya, ating grasya ya pin ing Apung Ginu. Binyaya na kata pa, mabie ta pa. Kaswerti tamu, mangisnawa ta pa. At nung arapan ta ing 2021, kayabe ta ing Apung Ginu uling tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Ikayu, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Kahit may problema, pandemya, walang pera, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Kahit may delubyo, may bagyo, may tukso, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Sapagkat si Jesus, sentro ng buhay ko, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Sapagkat si Jesus, dahilan ng Pasko, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin, tuloy-tuloy pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Nasabian ta kaya? Sasalpantaya ku. King metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa, bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla, king uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babie-bie, a menibat king Ibpa ampon ning Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban, ampong mipaligayan, menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, ing pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Ipanalangin ta ing balang metung kekatamu, angga na karetang papapangadi kekatamu, karing melakwan karing pibale-bale tamu, o nu la pa man karin, ing kekatamung pakibat, Ginu, panuanan mu ke ngan. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe, pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapagobra, Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage at metung a diwa ning leguan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu, para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mikaanak. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, katmuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami. Ngening manalangin kami para king kapayapan, ngening World Day of Peace. Ban kanita, kayabe ra ka marap king bayung bie, bayung banua, bayung pag-asa, king saup nang Maria, Indu mu, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa na ning kekaming kaligtasan, kaniting kapiesta nang Maria, ing Indu ning Dios. Aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan na ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Iya, alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu. Iya, a menganak, menatili yang birhen. Nanu ping tula ing keya, king adua mung susunakalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamibait na king mengabus. Kapamilatan na ring anghel karin banua, iyampang da ing karelang panalangin na ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu, manggaman kapilan. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapanyamban, layun ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ning sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na. Ing dalise daun, miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a darala mi at daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing iyain na ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santu. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, pauli na ning pamamilatan da, manalik kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono, at ding magpari ila ri John, Clark, LJ at ding kayabe ra, at ing mabilug mung balayan a inatbus na ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming miyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Puri'ng Dios, puri'ng Dios. Amen, aleluya. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot ing kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Atin ta pung second collection para pu king church restoration. Dakal pung salamat karing pagkalub yung saup. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo, Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, iyatad na kaming king bayung banua arapan ing nanumang sigalut problema, uling ya ing kekaming Ginu, i Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat ing pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal a banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Announcement. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king kekatang birthday boy God Kristo, king antabe na ning kekatang Indu. Enjoy our Pasko and Banuang Bayu. Salamat king Dios. All acquaintance before God, and never brought to mind. Should all acquaintance be forgot, and then for auld lang syne, for auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot